PGR VGR kachesong lapen labangso PGR VGR akemang lapen Karbi arat akemang. Labangso akemang ke lake komane song akemang kali, komane party akemang kali, komane jongjong hamphang akemang ke labangso akemang labang ke Karbi atum akar-i. Lasi halabangso kar-i ajoine pen labangso PGR VGR kachesong pen atok ano amek ke akeng tekok ke rilok le Karbi pu atum an avi lisen Karbi pu avi kedo Karbi pu atum an ke labangso kachesong thurpak si itum chesonglo ahutsi. Halabangso chesong pen Karbi atum kachingri pu mane itum aning arong atum dolo, mane Karbi atum ke ning isipet kedo pu halabangso ning arong atum hala pen anpar non apor abangke labangso PGR VGR kachesong ke Karbi atum amanpeng, Karbi atum amahang, Karbi atum isi ardi alam si non nanglerok. Athe kedamtang apor Karbi Anglong along Karbi arat kachesong, lapuson Karbi arat atum thurpak nangli party song dhorom chipupe pin pen kachesong pu lapuson kachesong avepin lang. Non det lang kachesong. Lasi non laso kachesong apor along ke penang Karbi along ke keche kebi aso atum ke non Karbi atum non ke aphrang a-Karbi kalilo. Aphrang a-Karbi atum sok puname son alamso kar ur ur ma mepchok halaso Karbi ke non Karbi atum ke chingri thek tanglo pu nang aphere so penang ahut si labangso dolo. Sitame non abangke ilitum abang non theklonglo, labangso along penang atum non kapangkre dolo, komane komane ke labangso kachesong along, komane kapabobji aphan kabor-i atum ta dolo. Komane komane asong atum ke labangso kachesong abang pavedette pu atum ta dolo. Lapen komane komane atum ke labangso kachesong along abangke council kachari atum ta laso kachesong abang pabobdet ma chesongsedette pu abang kipu atum dolo. Lasi neli kipu kangtung abang labangso pherangke chatai pen pini Karbi Anglong along council kachari atum pen chenglok anuttin abang puta Karbi saise puta labangso kachesong abang nang avoid ri lapen labangso kachesong abang nang ka-suppress ji aphan bor-i gri. Nelitum labangso kachesong pen council kachari atum ta klem mesen dam mesen jilang. Labangso kachesong pen state government atum isi Karbi atum ning isipet pu kap alanglitum council kachari atum isi lamthe abang alangtum ponmelang. Ladak kether kehap, ladak kacheberji aphan, ladak kachesong abang berthipji aphan pu abangke anuttin abang puta mathathe ta nei. Tangthu ong pulo tangte chesong ra penang nelitum keklem no dang atum rat Karbi arat atum thurpak noi masa anuttin ta labangso abangke ningje nangji lapen pathe nangji. Lasonsi ilitum non langnang, kedamtang ladak Kopili alongsi, Phelangpi alongsi labangso pholo, labangso Phelangpi along PGR VGR labangso alam kachesong cheng kepho cheng halaso ahut abangke komane jongjong komane asong atum kepholo ajoine pen rat kethurpak kali. Ilitum halaso apor kachini ke BJP noi, Congress noi, APHLC noi, ASDC song hamphang do-an tame Karbi Anglong along Karbi, inut Karbi si areng keso, lapen Karbi atum ke pini kali, ningkan pharo, ningkan suri kedamtang anta lapuson keche kebi aso pen kepho kejok longle nangkithi, so-arlo alam ki pen chenglok penang itum lapuson kesung keboi si nangphobom pusi thurpak si itum chesonglo. Sitame non halaso along abangke non Kopili arat ke kesung pamelo. Halate masang rang si haladak pen un-an keprak pen tharlele pute chokche pusi nelitum kedamtang apor tame atumi het jong tame CM akehai Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council la Principal Secretary aphan abang nelitum isi memorandum abang ilitum ahin pen pipajirlo. Ilitum kachiningri abangke un-an keprak pen abangke eviction abang klem nangpo. Lapen anpar abang ta alanglitum aphan jongsi government pen jongsi labangso longle, laso longle ke inglong aso aphansi panongchot. Inglong aso apharman si Karbi Anglong Autonomous Council putangdet apot, lasi halaso along abangke jasemet pet abangke inglong aso apharman longle apotsi anut kaprek aphan abangke laso longle avarsai abang pipedet nangji, lake ilitum ajakong helo. Ilitum ajakong pulote longle ajakong helo, itum Autonomous Council pulote kechengsi ajakong pulote longle ajakong helo, ilitum ajakong lo. Lasi halaso along abangke non itum lang nang pulo tangte jongsi alanglitum jongsi government scheme pen jongsi kopine compensation pi papi nanglitum pudun athai ave. State government pen jongsi alanglitum mane resettlement pi buni pi thabe sitame haladak abangke inglong aso Sixth Schedule area Karbi Anglong arlo alongle abang kalidet nangpo, along kaprek alangtum konat ma papi papi nang, papekji papek nang. Nagaon along papi nang, Hojai along papi nang, Guwahati along papi nang, Jorhat, Tezpur konat ma papi nang sitame Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo abang kalidet nangpo laso along abang. Lasi laso aphan itum isi pinpur lo memorandum isum tokjir pen itum labangso abang ta palelo. Lapen anpar abang ta non laso along abangke Karbi atum kaita hang tame lake abang atum an itum isi chingki than chingvai pen labangso kachesong abang isi angkungpi kachesong abang padam thor nangji. Lapen council aphan abang ta constant public pen jongsi pressure ave pulo tangte labangso eviction lo chunchedet tanglo pulo tangte Karbi atum ke amek chara athai avelo. Lake Karbak aso pu atum an ke labangso eviction chunchedet pulo tangte labang ke Karbi pu kachipu ta chet arjap thi pen do nangpo, lapen jongsi kalilang pulo tangte kevangjilang pore Karbi atum ke la PGR VGR emethang along council along labangso aso eviction keklem ta ajakong do. Laso aphi ante itum jongsi labangso eviction keklem ta jongsi pachun un-e pulo kemangji athai ta avelo lapen kopine kaprek kaprek lapen anpar sose akethe akemang ke hala itum matha damji ta itum ke thangbak ave ede chepaharjak chotlo lapen emang homan chotlo. Lasi halaso along itum non langlo pulo tangte, amo ta alangli ta pulo, keklem kedam itum konane itum kapangkre asonsi theklonglo. Kedamtang non PGR VGR along eviction klem an alo ave punte hala Sarthe Phangcho along lake halaso aphan lo pakon lo kenangpo alanglitum klemkle ke. Halabang itum kaprek alamlo. PGR VGR pulote Autonomous Council pulote kechengsi ajakong ke longle ajakong helo, ilitum along ajakong kechengsi ke. Tangte ka-notify cheng labangso PGR lapen VGR demarcation keklem cheng ahut halabangso alo abang ave pu alangtum. Sitame labangso aphi alo an kedo-et ke along tin along eviction keklem ta alo arim choklim pen lapu keklempo halabang ta kalilo. Non itum lang nang pulo tangte, non penang atum arlo pen itum birta enlo, birta long ta longlo, nelitum birta kelong ateng pulo tangte eviction keklemdetji aphan ke alo pu mukha abang ke kavedet pu kalilo, lasi non ko-an ma kedo kiri dari bomlo sitame non kedotang an alo pen ta eviction keklemdetji aphan klem unlo pu alam ke penang. Halaso abang ke 1946 aningkan first PGR VGR ka-notify cheng, halaso ka-notify pensi amutpi abang ke ilitum labangso PGR land abang ke itum jonglo. Halaso ateng pensi 1954 aningkan abang ta grazing regulation abang ke Karbi Anglong Autonomous Council an pi-etlo. Halaso aphi ta ilitum along council along oldest chita bohi along ta, revenue circle along oldest abannai halabangso abohi along ta halabang ta Karbi Anglong Autonomous Council ajakong si dolo. Session arlo non cheparaidet pen alutum chingki chethan pen non itum alangli amo ta pulo 1975 aningkan Kheroni Police Station ka-establish cheng. Halaso ahut ka-establish ahut ta haladak alo along dolo, konat an alongle kososo area ma puke dak ke Dikreng PGR, Kheroni Ghat PGR, lapen apar abang ta penang ladak laso Phelangpi, ladak labangso Phelangpi along laso PGR VGR amen ke hadak halaso along alo along ta jongdak tokdak dokoklo. Tangte itum along halahai ta angton official record saisilo. Halahai a-record pen itum klemji pune klem un ajak abang itum council ajakong ke chepharangbi. Ilitum legislative itum methang along ajakong do, executive itum along ajakong do, autonomous council puke methang chari chalon ajakong do, pusi autonomous council puke pulo kata. Tangte pini pi pulo. Lasi halaso abang ke pini atumi atumi dik anta itum council atum alo ave pulok si kaningjelang. Lasi itum theklonglo arnivang si alam kachelar. Non kedamtang apor PGR VGR alongle apot ajoine si hadak PGR VGR alongle ke hemso hemsa kikim ta ington-et haladak. JJM ta hadak kikim ington-et haladak. PGR VGR alongri pu apotsi a-area pu apotsi sorkari borgamora a-order anta cancel tangte pini nini thom pen hadak hemso kikim hadak checheng-et hadak. Kaprek prek keklem kedam hadak checheng-et haladak. Lasi amutpi abang ke halaso along abang ke athak pen konat pen pressure kedo dong chinidetlo tang abang ke alam kachelar sitame keklemkledetji aphansi itum abang theklong rong ason theklonglo. Jongsi klemdet pulote alanglitum aphansi archopo, jongsi klemkledet pulote alanglitum aphansi choropo. Sitame klemkle tik abang ke rat pen ke isi a-pressure, rat pen ke isi ase angtong, rat pen labangso kemang ke aphrang a-Karbi kalilo non ke. Karbi Karbak aso ta non ke chingthurlo, halaso apotsi itum non abang ke chingri pensi non ke chesong plengple tik abang mangvet korhet lapen otvet ajat pu abang ke non abang chepaklang nangkok pusi non kevangji lang arni. Council atum aphan lapen state government aphan isi armungpi kachepaklang. Isi Karbi atum akemang non ta tenini lang ko halabangso armungpi ke hok ponlo, Karbi Amei hadak pado-ikpo. Halabangso Karbi Amei lake bangjok asong hamphang pen lake kol kali, komane dhorom, komane political party pen kekang lak abang ke Karbi pu arat pensi halabangso along Karbi Amei pado ponpo. Lasi halabangso along abang ilitum Karbi Recho pen chenglok, rong asar pen chenglok, habe pinpo chenglok, Karbi arlong rong, Karbi along kithi tong-etpo, lapen anparta atok ano kedo. Pini nangli komane abang pu jongsi Karbi pu nangli jongsi chehok tanglo pulo tangte nangli Karbi pahaiji ma paremji ma puke anuttin abang pulote ta labangso arpu do-etlo. Lasi Karbi jongsi pahaiji, lapen PGR VGR kachesong jongsi pachunji, lapen anpar abang jongsi nangli vi along jongsi nangli bang along jongsi Karbi avi do pulote labangso erset prungset pen ingsamjin pen kachethan kachimum kachingvai labangso PGR VGR kachesong abang ke puthot niphai 11 arnisi nelitum Phelangpi pathu aklam alongsi itum hok pon-iklo. Lasi halabangso along Karbi Anglong atok eno kedo kedo Karbi atum do-an ta party song dhorom chingve pini antin tame halabangso along amei along jengtong jengni pen sikdang pon-ikpo. Lapen halabangso kachesong halabangso amei along batu abong aphuta labang ke itum komane jongjong, komane Bihari community aphan kelangselet, komane akhei jongjong aphan kelangselet, hala kali, ilitum labang ke PGR VGR along ke prekjam asong do, ilitum akemang ke PGR VGR along kedo atum tharle nangji pu, hala anat ilitum akemang ke. Lasi labangso along abang ke kopine khei hijan angbong kacharvo abang itum kachetheng kachechok abang itum klem nangne, komane pen kachiputot kalang klem nangne, ilitum akemang ke PGR VGR along kheiso kheipi kedo-an ta tharli nangpo, halabangsi itum akemang chot pusi Karbi Anglong atok ano kedo ove kimi pen chenglok saru sarlo do-an aphan sitame halabangso kachiningri abangsi nelitum labangso achatai pensi chiningri pon-iklo. Lasi amutpi abangke nelitum labangso amei kedo ke nangli komane Tata Mobile Association atum noi, Auto Association atum noi, nangli Truck Association noi, Bus Association atum noi, nangli do-an atum sitame song hamphang keklem kacherap atum do-an tame nangli jongsi Karbi pulotangte labangso amei along kachingri tangte chunche tik, lapen anparta Karbi tangte Karbi, non Karbi pusi chichini chot pensi non Karbi akemang along vangsi arjap thiplo pu pathesi labangso amei along vang pusi ning theklo. Labangso along penang non itum song do, tame ladak itum song amen en-e. Dak KSA ro ko-an ladak do, dak pine KFA ladak do, pine ladak KNCA ladak do, pine ladak Karbi Anglong Women Justice Forum ladak do. Sitame itum bang jok song amen ta ilitum en-e, laso abangke lake dak prekjam anuttin abang puta inut Karbi pu pensi pine labangso achatai along tame ingnilo, lapen kevangjilang apor ta PGR VGR jasemet pet kachesong along abangke Karbi pu pensi arjappo, lapen chunche tik abang tame Karbi pu pathe athe pi-en pensi chesong ta chesong ponpo. Lasi labangso along abang ta ruithule thor asonsi matlo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ta, komane jongjong atum ta nanglitum jongsi klem un-e pulote klemkledet noi. Nanglitum jongsi un-elo pulotangte nangli cherap lok dokok pone arjapji dan sitame keklem un atum aphan abang pathe pekdunri, keklem un atum aphan abang Karbi atum ta anuttin abang puta Karbi Anglong kedo-an atum nanglitum ta Karbi aise, Karbi avi pensi keplang ephi se, Karbi akhi si kechobom pini arni arni ta. Lasi labangso along abangke, labangso kachesong rat ase angtong kapaberji aphan nanglitum abang klem-ikri, labangke nanglitum ta rat ase angtong jongsi ave pulotangte nelitum keklem kedam abangke klem ponnon dakji, lapen arjap ponnon dakji, lapen kemang ta pachunnon dakji pu matha pensi nanglitum ta labangso akachesong, labangso rat ase angtong abangke kapadoverji aphan nanglitum ahin penta matha pon-ikpo lapen nangkeber hapji aphan nanglitum abor-i ponpilo pusi nelitum ta ning theklo. Athe kevir tanglo putangte puthak thak Karbi si virpo, lason athaksi kevangjilang apor tame ansose si bidi sore abang chepachoi pon pen alangtum ahin pensi isi hirjume si dopo pusi tovar cholang pon-ikpo. Laso apotsi jasemet nelitum ahin penta laso achatai pen itum lapusi lamthe abang chepaklang pon-iklo, kevangjilang apor abang ta lapusi itum lang pon chari bom matha pon bom nangpo, lasi jongsi non jasemet pet kre-isi arni abang anuttin penap pen abangke kachepat, kapachetak, kapangrum, lapen rat pen kachethan seroi, kachimum seroi, halabangso penap pen ke rat do-an ta pini labangso achatai along nangkelang nangtheklong atum an atum tame laso abangke komat atumlo labangso amei kebi pu arju aphrang phre pen labangke Karbi atum si amei kebi pu matha pen labangso Karbi amei along vangpo pusi nelitum ning theklo. Lasi choro-iklo tangte. Okay. Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong along all political parties lapen all organization, social organization, student organization pen Karbi Anglong Autonomous Council pen chingki chingvai batai batai lo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Risomar si kesungji apot, laso aphan abangke ko-an angdengsi klemji ma hala abangke nelitum ke apor si than-ikpo. Lapen anpar non labangso angdeng abangsi keklem kapangkre, lapen keklem klejet si kethai, lapen penang angdeng nelitum kachini ateng pensi itum rat pen puthot isi cherok tok pen dengdeng si halaso ase angtong abang donangji pusi isi kre-isi arni amei abangso abangsi sik pon-iklo. Lapen kre-hini arni, non puthot kre-hini arni alang chingvai-ikpo, jongsi kre-hini arni jongsi alangtum kapangkre ta do halaksi dothukok, lapen eviction notice kipi aphan alanglitum jongsi klemkledet hala abangke ako Karbi Anglong arat si labangke neli jongjong, komane jongjong pu kali, labangke rat si labangso abang ta ingsai-ikpo. Karbi Anglong arat si abang ta ingsai-ikpo, kopi kosonsi klem ponji ma pu abang labangke halasi apor than. Sitame jasemet pet abangke nelitum along ko-ansi arpu kedo ma, hala an arpu ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta arpu do. Lasi halaso abangke alanglitum ta inut Karbi pu chechini pen, labangso along abangke methang adim inghoi aphan chibikok pen, tangka maha methang jakong horang aphan chibikok pensi labangso kachesong arjap thipo si nelitum abang ta alangtum choningri ponsi ingtung ronglo. CEM pherangke amei ahut kaningje do. PGR, VGR along le long nangsi election nangsi pulote police force nangji. Police force ke Karbi Anglong Autonomous Council under Assam government nangkok lasi laso aputhak police Assam government si nangkok abang ke la PGR, VGR along le election sedetji aphan mana nang alang kaningje. Non abangke puta matha memelo. Police force ke nangpo tema, ta police force nangpo pulo tangte ilitum ke lake lawful isi government pen ke, kente. Karbi Anglong Autonomous Council kopima itum an akenangsot abang akenangji hala ke itum chipate bok melo. Lapen jongsi un-e pulote dak ke rat ke non ta kar-i aphansi chonghong phrong sai selo ke. Hala ta isi angdeng chingki chethan bilo. Abang si lam chelar boi asonsi mandetlo. Mentune abang pupo o labang ke ha itum parliament along pass nangji, assembly along pass nangji pu mentune ningjepo, mentune abang alo ave pu ningjepo, mentune abang eviction notice pipo pu ningjepo. Halaso abang lapu alam abang thir klongkledet asonsi itum abang labangso abang tu theklong ronglo. Lasi amutpi abang ke ahok lo tema, keklem kapangkri asonsi itum abang ke theklongpo. Jongsi klemdet pulote alanglitum aphansi ropo, alanglitum aphansi archopo, Karbi Anglong arat ke alanglitum aphansi songja hokpo. Lasi laso along abang ke alanglitum aphan same ethebe si pupo, alanglitum Karbi lo pusi labang si chematha seroi nangpo. Lapen mentuma keklemji labang ke Karbi arat si, Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke lake cherap chetudunpo labang, nangtum si, nangtum aphan lamchak nangsi pilo labang ke. Jongsi alangtum tongsekot pen klemponlo pulo labangso along kechengsi karjapdun thipji adang pu pulo lake dak torfar atum lo. Labang ke nelitum pini council kachari atum aphan sitame labang nelitum kachinungrilo. Lapen un-an akepra abang ke la klempon nangpo. Lapen nelitum ke aphong abang tame nelitum ningje dak ke. Pini Karbi Anglong Autonomous Council mate dak kachari boi ke thik keding atum pen nelitum ke personal labangso kachelang sule nelitum thangnat ta ave ke. Ithe non a-issue abang kopilo ma ilitum a-ove a-ove aphan isi kaphere meme labangso angthek nangklang nang mo non pita. Ilitum hem achuk pangreng avopi si ke emeng kangthok pu labangso apor nanglerok pinak apotsi labangso avopi aphan karplungji kethaji abang ke lake ilitum ahemphu atum si labang ke arpulo abang si ilitum matha. Si labangso along abang ke lake Karbi arat along jetu nangpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council lake longle ahemphu pinak lo pulote labang labangso asai kedengpon along abang ke lake nelitum pen anparta ilitum jongsi khei chinghon lo pulote alangtum ke ilitum amso si si khei chinghon nai. Thema khei Karbi arat si kachatoidun atum pinak faide kong lake ilitum pen alangtum si arpu ke thethulo. Lalo. Lapen laso along abang non laso amei kethikji aphan abang ke ahok lo tema. Anuttin abangphutin ta jongsi komane cherap chiri aphan jongsi aning kehang. Lapen komane ke jakong horong pen nangthurphut an mane ke tangka maha pen cherap un mane bidi sore pen cherap un atum to do, lasi laso along abang ke anuttin ta cherap seroi pen. Komane ke jongsi lang ebong aphan le nangrap, komane aphan jongsi pini ta halaso akerap abang ta itum dak lake klem kedam halaso amei pilong dak kenangsot. Lasi hala abang ta itum jasemet pet abang ke laso pherangke amei pensi itum labang ta itum pachinilo. Lapen anpar abang ta Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen same labangso kether kehap. Komane aphan phatek thap thodi, komane aphan vek parlim thakji, komane aphan lason klemji, komane aphan lapuji pu halaso abang ta ahokpet abang ke kether kehap abang ave pen. Keklem nangji atumlo alanglitum asi angtong pensi ilitum ta athak lam pon mepo. Alanglitum kachesong pensi ilitum ta bangso kachesong apachun mepo. Alanglitum armung ajoine pensi ilitum ta state government along sitame itum kenangsot an abang ke lam pale longpo pu alam abang ke alanglitum ahin pen halabangso athip isi matha ponsi, isi kacherap seroi abang ke chematha seroi, chijinso seroi, chinghon seroi, puthak thak a-Karbi, nangli ta Karbi, neli ta Karbi, varchor ebong kejoi pupe, monit kejoi pupe pusonsi itum Karbi putangte varchor nangthai pusi party song dhorom chive pin pen, chiki pisi beda Karbi apot ke chevarchoi tharve pusi labangso chinghon seroi abang dopo pusi itum ning thek-iklo, la-iklo. To tangte, pini pulang lo, eke thini ba. Lang bawai mate. Police abang mo dor. Tabang imo. Karbi Anglong police dordelo. Seta itum le kenangsotji pune, hala state atum ta nangpidun nang. Nang ija, nang. Nang sini. Oke, nang ija. La, Munna Chauhan Karbi akai aphan kiputot, kiputot, kiputot. Sini. Nelitum pen abang ke jasemet song pusi pu nangkokpo, ilitum dak Rongpijang ho kedo ke Diphu District a-committee atum ke lake FIR ta pidamlo. Seta mela labangso ilitum ahotur aphan kacheda nangji abang ke ilitum dele arpu kali mati. Pini Karbi akhei aphan nangtonpedet, nangpupedet pulotangte lake council ta chelang nangji. Athema council atum dak kachari atum anta Karbi faide pulo lake kadokave aphansi kapinremlo, kadokave aphansi kapethilo, kadokave Karbi aphansi kapevirlo pulotangte labang laso along kachechakdun joi abang ke lake manghumemelo. Kaprek kipu nangji alam. Neli itum aphrang lang la Karbi inut amonit alangli abang ke la CM aphan kopine kangton dun dak message long ketok. Seta alangli aphan abang ke jail thaplo. Hala Munna Chauhan abang ke video chebonai seset alangli abang ke. Batai kethom phli labangso video aphan lek viral seta alang Lasi chethan damlo pulotangte labangso alam ke Karbi asar lamthe do. Isur ap urkang bangso si lang pu asonsi nangmandetlo. Kaprek ke jata bilo labangso action ke lake kangsai nangji pulotangte lake non ilitum a-Karbi hija nangbong ko-an ma tongsekot kachingsai un ajakong. Hala Munna Chauhan aphanta kachingsai un ajakong do. Keklem planning ke he lapen bangso aphan kanghon kajinso kepethe apot pusi ilitum abang ke jong dak kangtung abang. Non nanglitum chesong thulo pulotangte alangli ke apot nangjedun thulo. Tangte alangliphan nanglitum pisi action action nangkok. Laso along abangke jasemet pet abangke nelitum anpar ke lake council kachari atum labang ingsai nangji. Non itum non lang nang pulo tangte non alom jongsi komane jongsi lam kaningje let chet pulo kenepji aphansi kether. Kether kehap jongsi social media along jongsi mane ketok chokchedet pulo nangkeneplo, ningkan kethom jail, mane ningkan kepho jail, phatek nangkethapji pen loksi dak section 1 la-an an laso section pen penang atum non Karbi Anglong lapusonsi itum ang chethan prilo, kaphere so dak atum ta dolo. Tangte pini jongsi kopine khei longri aphan karjap aphan jongsi nangli lapu chether aphrang along pine penap penap komatlo karjap abangke dolang ke tangte. Lasi jongsi Karbi hijan chi-un chot pu ilitum kipu verti abangke pini Muna Chauhan ason ningkan chiklo jon ko-an pen Karbi aphan kaningje tot nangkangnek choi nangkipu ta lake neli katherak nang kali. Nelitum te katherak nang, Karbi ketherak nanglo. Tame Karbi Anglong asong jopo nai pulo tame komatlo pulo tame lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu. Tangte alanglitum aphansi kaningje tot kipu ta tame pini arni pi pusi alangtum aphan kenep kapangkre, kenepve ke mane nahok mane nep me. A-address achini, hala amuluk aphan konat ma koson ma ke nahok mane itum jakong chepharang me ke tame itum nep thekthe lapen pini arni nep me. Tame Karbi atum jongsi echet bak jongsi konane ketok kelet chet jongsi dokok pulo tangte kalite ketheng kechok tame dopo, kalite phatek kethap tame dopo, tame alangliphan pima ke pachikubiri, pachikubirpo. Tame bangso aphan ke laso abang itum chohai un-e, bangso aphan hala abang itum klem un-e. Jate Karbi angbong chi-un chot. Pini PGR VGR alam jongsi kachesong along, Karbi akhei along jongsi kachesong kesung alam jongsi, komane lo than abang, komane sakuri klem abang jongsi nangli laso kachesong along tangka sika isivet tame komane sakuri keklem abang jongsi nangrap juni tam chong de halaso abang kona transfer phlot tame klemji. Pini nangli komane lo than abang jongsi laso along jongsi kachesong jong along jongsi kacherap kacheri alamthe jongsi ethe abang ningje pune hala aphanta kali tangte ther-i depakji. Hala aphan kali pule nangphan nang transfer phlot-i pupakji. Tangte pini Karbi hijan le arjapji, komatlo Karbi apharman karjappo ke. Pini labangso Karbi Anglong jongsi virchok pune itum konatsi kedam theklang. Halaso along abang anuttin ta cheroktok, lasi Karbi hijan chi-un chot pu pen anpar pente Karbi hijan angbong itum chirung nang. Karbi hijan angbong chepathe nang. Karbi hijan chirung seroi pen chinghon seroi pen itum labangso aser anglong abang right thip pen itum klem nang. Lasi hala abangsi pachini ikto, lasi parok Muna Chauhan aphan nep ingnang vek nangpo, lapen labangso along jasemet pet ilitum ta un-an ke der dolo. Halaso aphan komane mane FIR ta already pilo, tame laso along abangke ilitum along Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atum labangso along ardi pisi abang kenangsot. PGR along le eviction nangji pu lapuson nanglitum ultimatum mate 1 week, 2 week lapuson. Ultimatum abang ilitum pipelang. The ilitum abangke un-an ke prapen abang klem nangpo abangke CM akehai Tuliram Ronghang aphan ilitum labangso isi ultimatum, isi memorandum abang ilitum pi-iklo. Lapen Principal Secretary aphan abang ilitum labangso isi memorandum abang labang pilo, labang un-an ke prapen klem nangpo, labang alanglitum dak kedo helo ilitum alongri ajakong kiphuklo. Lasi laso abang paphuk pheder aphan abangke alanglitum chehajak nangpo, lapen ilitum ajakong helo pulote longle ajakong helo ilitum ajakonglo. Lasi laso abang pachun serakji aphan abangke alanglitum aphan abang labangso eviction abang prapjin pen klem nangpo pusi labangso kachiningri along abang itum padopon-iklo. Lasi anso hovang cholang chovangpo, lapen kevangjilang niphai kre-isi arni abang rat det chetupo, lasi halaso arni abang ta ilitum laso aphi abang ta lapusi cholangponpo, angdeng angdeng klempon-ikbompo. Lasi choro-iklo kadokave aphanta.